Mathangi numitni hanagum ayuk ngan haugatuna nungsi magi dangan bagi matung inari. Nupi masasi nungsi bagi damak ingba khangda nungsi lan thengnari. Nungsi na dangan ba Nongthang na school chetoira khiwang na duba as aina haise khumda khumoba os loidi ko ado sasat haroba chumi khigi so loidino leidana cheto kui drabani kaina lepto manba chumi so loifo khangwana diko nang subapti khigi so loidiba khangde mana swaraga khangde ni dangan base ngawbu ngawbra khangde angang wari nang khangkiroi kaige nang tuition jatoi natro chalo yare hello ya hello nang thengi tuition matam jana chalo matam jana hello ngoksinano mama baba na habilo as nate nungsi tumina tari Nongthang na chalo so nungsi happy namduna chatpa hawi aibu ngoksinano kaina aibu ngoksinabrane khangdrada ngawbra kaino masak phajiri khupajasiga ngawradi silero haiba oida atudabu phareda sitraga aileisidi mada nupina pamdaba oibana phareda bembem amung ningsinga e machinda pomthoklaga khongni madugi hinchabido aine geba mana igi dangan bada yengga sai khangni nungsi iti khangange hera nungsi de sinaba sai kapke dani ekhoi party na nei bada kapke dani khangni angang irang toba kafange usitaba kasadana ngang duna mayim lomda laktuna tuition chatnaba amuk loisili Richard na Thoibe loirabro nungsi na loidare baba loiro ngasidi baba thilamage nungsi haifet wakhal khali ngasigi plan kemni deda baba thinbiramo thoi khoini hoi loisilo baba gari manak leramage nungsi dress athaba sesili aduga school bag to paituna thori thoisu gari manak lerami thoi next labo laksara bedonga saina aidi nang ko batali thanam ge tawraga nangna thanamasu aina inarani yari lao asumna ani du ngasidi mapana thilai Nongthang su punch bag to da sapu kana tili makhut khutum duna magi nakanda su magum leiri dainel mana sumna leiri basi pung amma phajila e waraklaba male thorak tuna thariba chair du da phami aduga magi bag te yarpa ising da lokto e makhum hangdo tuna thaksili tawel duna mamai achot padu su to e mokhori du su khara sotli da taitu e Khudang siriba gari du thalatu na yengi pung tare ta du lerami batal du bag tap chili aduga tawel du su bag du mugyan du na thoki Daniel su ngahaging lamlaga masu tore e kham du na leriba bullet tu thau du na chatki thoi ge nungsiga tuition mafam lagi thorak pani umtangai khoba Anida sab lepi kaurukliba maike edom de leithore hen thoiba leptuna leiramba duda thoidu khambu khangi kaino hen thoiba na yumaladoiro thoina udro kaino haidido sadhairo ekhui thengi nungsina dada kai haige habano adum hairo Ichal asai fauda nungsi ngakna ai khuirui nungsi thoi dai peding lamaga toki khay mo her tuisano asinamo
Hentoibana Ichal Sumdogani Kani Dada Hetayo Nang Lana de Kanuko Kalui Dada Hentoiba Ikaktoragang Hectilay Atukatak Niger A Toiki phone number the Lokjagi is Atuki Oya Mani Odu Piramagi Thank you, sir. I get it down. I will. Nungsi, Toiki number the Haram Labamato. Yardada. Yari. Atadi, Ekamukjalagi. Oi. Nungsi, Toiki Manata Muglai. Toina. Kerino. Kimnati. Is Sadaru. Toy, Nangam Katkanuko, came here to Habaniko. Kaliti Nangi. Ado said hello Haba. Oh, Nangi number Lahoba. Kaya. Come, bro. Nangdi, Kaki Piramiba. Mina Pido Hirati, Piramatawa. Aibu, Kayo Hino. Yati Mana, Sony Hayo. Naturally, I'm the Taluki. Jari, Piramadubu, Mina Nuaga drop. Is Nupinang Naron Jumuko, Nang Hojiki Nupadu, Pambra Pamdigo, Mahapukari Uidina, and a palm duino. Tunglom the gay Nungshia. I need to fight on to the E. Nungsi Hinadana Os Danielna Olava Udra Chindi Fuzine. Ado Kato Gabano. I need a bomb, I say, Fagiro. I need a bomb, Lorisida. Nang bomb the so, Nuxida so, Kaidi. Nang di Agin Agi. Daniel Kutagi, Natopam Bringo. Sazi Umumna, Nungsagi Kutagi. Kiam sang the lot to the Labangani. Sazi Nungsaki. I need a bomb keep of 40, Kanagi Sobiare. Uisu Hello. Mado, I took the Vani. Nungsi, Daniel Gitavak Illaga. Nagi to Gavano. Nagi say, Aina Pinikaina, Kiali Bahidra. Oi, Simon Kangzo. I keep on Chinele Makai. I di Nangi Ubakai to dinner, Mang the Favo Colorano. Nati, Namuka Urige. Natini, Nangi Karina Gundano, I don't know they said. Daniel Nuxi Kudang the Tapai, Atugang Laga Nambukudak see the part of the Buddha, Kanadakan Mangani. Nang the Ibunuxi Banuxidava, Ego the Babe to Canadi, Nang Nuxidasu, Nang di Kanakis Ubiari. Nang the Pai Bukudanse, Kanagi no Kongbra, Huran Magalicha Chekano, Maputatana, Agi Kudang Pai Bagin and Hose, Nanam Deke, Fudikan Beso Ingame. Adabu Adi, Nangumanate, Tabak Amatobada, Taretara Tukna, Kanbamini. I never seen Hariness da Lina Tadobana, Nangia Paboigani. Oina Tadok Travedi. Toy, I need to give Mato to the Kibane Adre. Nungsi, Natok the Botney, Adabungam Lamde. Daniel, Kanta Tadore, Aduka Sauna, Nungsi Mamai Manata, Jangatuna, Sauna Hari. Nang lupide, o kalmuna kalo. Nang nahigali ba nagagto? Nung may tibalakani.